Илин саҕахтан үрүҥ күммүт сырдык сардаҥалара сирбит ньуурун сылытаннар үүммүт кэрэ күнү уруйдуу-айхаллыы көрсөллөр. Аламай күн сыламынан үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт уонна эһигини кытта бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Аскалон Семенов. Туруҥ туойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настарыанньаны бэртээхэй таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабын. Бүгүн от ыйын 14 күнэ нэдиэлэ күнэ сэргэх сэрэдэ. Ол аата биһиги нэдиэлэбит хабыллар хаба ортото буолар. Онон дьэ саҥа күҥҥүтүн биһиги ханаалбытын кытта бииргэ көрсүҥ диэн эһиэхэ бэйэм сэмэй ыҥырыыбын ыытарбын көҥүллээҥ. История анын сэгэттэххэ, бу күн 1789 сыллаахха Францияҕа өрөбүлүүссүйэ кэмигэр өр сылларга хаайыы буолан турбут кириэппэһи Бастилияны ылбыттар. 1897 сыллаахха Арассыыйа империятигэр баскыһыанньа өрөбүл күнүнэн биллэриллибит. 1899 сыллаахха Үөһээ Дьааҥыга мунньах түмүгэр почта арыйар буолбуттар. 1907 сыллаахха урукку стилинэн от ыйын маҥнайгы күнүгэр Саха сирин аан бастакы легальнай демократтыы хаһыата Якутский край хаһыат тахсыбыт. Бу нүөмэр сахалыы салаа бэчээттэммит. 1941 сыллаахха Катюша сөмөлүөт аан бастаан тутуллубут эбит. 1967 сыллаахха аан дойдутааҕы интеллектуальнай бас билии тэрилтэтин тэрийэр туһунан конвенцияҕа илии баттаммыт. 1977 сыллаахха нууччалыы суруйар саха бэйиэтэ Сапрон Осипов «Молодежь Якутии» хаһыакка аан бастаан бэчээттэммит. Кимнээх төрөөбүттэрий? 1891 сыллаахха нуучча суруйааччыта, драматург, тылбаасчыт, волшебник, волшебник изумрудного города ааптара Александр Волков. 1932 сыллаахха Ньурбаҕа, 1982 сыллаахтан 91 сыллаахха диэри Саха СССР салайбыт ССКП Саха сиринээҕи обкомун бастакы секретарэ Юрий Прокопьев. 1945 сыллаахха Саха оператын артыыһа, Российскай Федерация народнай артыыһа, РСФСР үтүөлээх артыыһа, Ойуунускай аатын Ил бириэмийэтин лауреата Иван Степанов төрөөбүттэр. Дьэ бу курдук биһиги үүммүт күммүт историятынан баай, өссө даҕаны инникитин маны курдук историята халыҥыы туруоҕа, чулууттан чулуулар төрүү туруохтара диэн ис сүрэхтэн эрэнэ хаалабыт. Онтон бу кэлбит күммүт туруга хайдаҕый, салгыы күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 15-12 градус сылаас, күнүһүн 29-28 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарга бүгүн сарсыарда 18-12, күнүһүн 28-25. Соҕуруу улуустарга 19 градус, күнүһүн 23 градус буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар Сарсыарда 6 чаас туругунан 16-14, күнүһүн 30-27 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 16-14, күнүһүн 27-21, арҕаа улуустарга 14-12, күнүһүн 30-26 градус. Халыма Индигир улуустарыгар 15-5 градус, күнүһүн 22-9 градус буолара күүтүллэр, Дьааҥыга 16-9, күнүһүн 24-19 градус. Сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 12-6 градус сылаас, күнүһүн 9-15 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 29-31 кыраадыс куйаас буолара күүтүллэр. Сарсыардааҥы күн-дьыл туругун кытта билистибит. Онтон туран хас биирдии киһи сарсыарда тураатын даҕаны туох сонуннааххыный диэн санааттан тирэҕирэн уһуктан кэлээччи. Онон дьэ салгыы биһиги ханаалбытыгар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын сиһилии билсиэххэ. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсыарданан. Дойдуга олох-дьаһах коммунальнай өҥөтүн тарыыбын үс сыл инниттэн олохтуур буолуохтара. Ол курдук монополияны утары федеральнай сулууспа дойду правительствотын ырытарыгар тарыыбы уһун кэмҥэ сүрүннүүр докумуону оҥордо. Саҥа киллэрии коммунальнай хаһаайыстыба электроэнергия, гааһынан хааччыйыы, сибээс уонна тимир суолун транспорын хабар. Онуоха биир кэлим тарыып туһунан сокуоҥҥа олоҕуран туһанааччылар интэриэстэрэ күөмчүлэниэ суоҕа диэн монополияны утары сулууспа ыйар. Уһун болдьоххо өҥө тарыыбын бигэргэтэр быраабыла олохтонуохтаах диэн быһаарар. Социальнай контрагы түһэрсэн билигин үгүс ыал олоҕун дьаһаҕын тэринэр, бэйэ суолун солуур. Кыра дохуоттаах ыалга төһүү буолар үлэ бу сылтан биир кэлим оҥоһуллар. Ол быһыытынан социальнай министерствоны кытта атыы-эргиэн, туризм, тыа хаһаайыстыбатын салаалара уонна дьарыктаах буолуу сулууспалара бииргэ сүрүннүүллэр. Өскөтүн социальнай сөбүлэҥ түһэрсибит киһи урбаан эйгэтигэр ылсар буоллаҕына, предприниматель эбэтэр бэйэ дьарыктаах диэн туһааннаах уорганнарга бэлиэтэниэхтээх бизнес-былааннаах буолуохтаах. Оттон социальнай сөбүлэҥинэн ылбыт үбүн көмөтүнэн оборудование ылынар, хаһаайыстыба тэринэр, оҕуруот аһын үүннэриигэ ороскуотун уйунар. Улуустар тупсарыга анаан федеральнай уонна республика хаһанатыттан 4 миллион 600 тыһыынча солкуобай үп көрүлүннэ. Тустаах уопсастыбаннай сири тупсарыы программатын чэрчитинэн 13 муниципальнай тэриллиигэ 30 бырайыак олоххо киирэр. Ол эбэтэр оройуоттарга дьон олороргар табыгастаах буоллун диэн оҕо оонньуур былаһааккатын, спорт түһүлгэтин туталлар. Суоллары мүннүлэр, уу турбатын тардаллар, эбийиэктэр тастарын, олбуордарын саҥардаллар. Онтон Амма улууһугар сир-уот кадастровай картатын оҥорууга пилота суох көтөр аппараттары туһаныахтара. Техническэй учуоту уонна инвентаризацияны ыытар республикатааҕы киин биир кэлим үлэни ыытыыга ылыста. Онон бу сылга саҥа сүүрээни Амма, Бөтүҥ, Чакыр уонна Покровка бөһүөлэктэригэр боруобалаата. Ол инниттэн пилота суох көтөр ааллары Санкт-Петербург куорат Геоскан диэн тэрилтэтин үлэһиттэрин кытта халлааҥҥа көтүттүлэр. Аппараттар 400 метр үрдүккэ тахсан сири-уоту хаартыскаҕа түһэрэллэр. Оттон киин үлэһиттэрэ ону хайдах ыытарга үөрэннилэр, тоҕо диэтэр инникитин итинник аныгы тэриллэри республикаҕа ыларга былаанныыллар. Комплексно кадастровай үлэбитигэр эбии түргэтэтэр процесс онно быдан аныгылыы технологиялар киллэрэммит туох оҥорон эрэбит. Ортофотоплан бу Санкт-Петербурга заводугар бэт оҥорор тэрилтэ Геоскан диэн тэрилтэ баар. Кинилэр буланы сүүстэн тахса куоракка оҥорбут үлэлээхтэр. Комплексно кадастровай үлэ республикабытыгар үһүс сылын буола турар, бара турар. Онно беспилотный летательный аппараттары биһиги ким да уста илик этэ, биһиги бу бастакытын биһиги кэлэрдибит. Бу данные барыта чопчу, точно Росреестр хаамы улахан ирдэбилэнин барытын сөп-сөп түбэһэр данныйдар. Соломмут итинник көрсүөххэ диэри. Коллегаларбытыгар махтал буолуохтун, онтон туран үгүс саха ыалыгар сарсыардааҥы аһылык кэмэ саҕаламмыт буолуохтаах. Онон дьэ эһиэхэ барыгытыгар таһаарыылаах, үчүгэй, иҥэмтэлээх аһылыгы баҕарабыт уонна биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ диэн өссө төгүл ыҥырдахпыт, угуйдахпыт буолуохтун. Оттон үгүс киһи сулустар кэпсээннэрин кэтэһэр буолуохтаах, онон дьэ салгыы үөрэ-көтө сулустарбыт бүгүҥҥү күммүтүгэр тугу сүбэлииллэрин сиһилии көрүөххэ. Хой, күҥҥүтүн эрдэттэн торумнаан былааннаныҥ. Бары соругу ситиһэргэ эһиэхэ толору күүстээххит. Иллэҥ кэмҥитин төһө кыалларынан бэйэҕитигэр туһалаахтык, таһаарыылаахтык атаарыҥ. Оҕус, хаһан да буолбатах ситиһиилээх күн тосхойуоҕа. Баҕардар соһуччу көрсүһүүлэр, сүрэҕи үөрдэр бэлэхтэр баар буолуохтара. Сүрэххит аҥаарыгар болҕомтоҕутун уура сатааҥ. Игирэлэр, быһаарыныы ылынарга алыс ыксыыр сатаммат, барытын эрдэттэн толкуйдаан, сааһылаан, ыйааһыннаан баран быһаарынар ордук тоҕоостоох. Бүгүҥҥү күн эһигиттэн элбэх тулууру, дьулууру эрэйиэҕэ. Илиигитин ыһыктыбакка төһө кыалларынан күүстээх буолуҥ, барыта сатаныаҕа. Араак. Докумуон оҥоруутугар сөптөөх күн, дьылыбый кэпсэтии баар буолуоҕа. Бүтэһиктээх быһаарыныыны ылынарга болҕомтолоох буолуҥ. Барытын көрөн-истэн, толкуйдаан баран биирдэ быһаарынар ордук буолуоҕа. Хахай. Бүгүн доҕоттордуун көрсөр, сибиэһэй салгыҥҥа сылдьар санааҕыт үүйэ-хаайа тутуоҕа. Ону бопсубакка, сүрэххит тугу баҕарарынан сылдьа сатааҥ. Сулумахтар бүгүн тапталгыт табыллыыһы, дьоллоох түгэни мүлчү тутумаҥ. Кыыс, дьыаланы-куолуну ситиһэргэ табыгастаах күн. Атыҥҥа солуута суохха аралдьыйбакка, турар соруктары төһө кыалларынан түргэнник ситиһэ сатааҥ. Ыйааһын. Буолартан буолбаттан санааҕа-онооҕо баттатар сыыһа, олох кэрэтин эттиин-хаанныын, санаалыын, дууһалыын толору билиэххин наада. Төһө кыалларынан холку буол, ыар санааҕын кыйдаа, эрэлгин ыһыктыма. Скорпион, үрдүк ситиһиилэргэ ньоҕой буолуу уонна күүстээх үлэ наадатын өйдүөххүн наада. Эрдэ былааннамматах айаҥҥа турунуоххун сөп. Бүгүн оҥорбут дьыалаҥ инникитин үтүө түмүктээх буолуоҕа. Охчут, кэпсэтэргэ-ипсэтэргэ инникини былаанныырга табыгастаах күн, барыыстаах этии киириэҕэ. Үлэҕэ туттар сатабылгын чиҥэтэн, дьарыктанан, элбэҕи биллэххинэ-көрдөххүнэ, сотору улахан ситиһии күүтүөҕэ. Чубуку, саҥаны саҕалыырга, айарга-тутарга тэтимнээхтик үлэлииргэ уолдьаспыт. Саҥа саҕалааһыннарга өр сыл мунньуммут уопутуҥ, сатабылыҥ күүс-көмө буолуохтара. Күрүлгэн. Бу күн хаһан да күлбэтэххин күлүөҥ. Доҕоттордуун көрсөҥҥүн настырыанньаҥ көтөҕүллүөҕэ. Ол эрэн дьыалаҕар төһө кыалларынан болҕомтолоох уонна эппиэтинэстээх буолуоххун наада. Таптал чааһыгар барыта этэҥҥэ. Балыктар. Харчы баай-дуол сыһыаннаһыыларыгар ситиһиилээх күн. Дьылбыай кэпсэтии үтүө түмүктээх буолуоҕа. Солуута суохтан санааҕын түһэримэ. Көрү-күлүүнү холкутук ылын. Сулустарбытыгар махтал буолуохтун бу этиллибит сүбэлэри итэҕэр эрэ буллаххытына тускутугар туһаныҥ уонна төһө кылларынан үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ тулаҕытын сырдык мичээринэн толоруҥ. Онтон туран биһиги сойбон сонун доҕордоох кэрэкэпсээн кэһиилээх саҥа күн биэриибит иннин диэки айанныыр салгыы тэттик сонуннары көрүөххэ. Колледжтар уонна техникумнар куратордара биэстии тыһыынча солкуобайы ылыахтара. Президент сурудаҕынан 2021 сылы балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн колледжтарга уонна техникумнарга үөрэх бөлөхтөрүн куратордара оскуолалар кылаас салайааччыларын курдук ый аайы биэстии тыһыынча солкуобайы ылыахтара. Бу туһунан министрдэр кабинеттэрин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Бу быһаарыы орто идэтийбит үөрэхтээһин бырагырааматын олоххо киллэрэр судаарыстыбаннай уонна муниципальнай үөрэх тэрилтэтин педагог-куратордарыгар сыһыаннаах. Регионнарга төһө үп бу сыалга ыытыллара төһө үөрэх бөлөҕө баарыттан тутулуктаах. Федеральнай бюджеттэн куратордарга ыйдааҕы төлөбүрдэргэ сылга 9 сылай 6 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Госуслуга портала көмө харчыга сайаапканы ылыыны саҕалаата. От ыйын 11 күнүттэн Госуслуга портала төрөппүттэргэ оскуола саастаах оҕолорго 10 001 кэмнээх төлөбүр ылыытын туһунан иһитиннэриини ыытан саҕалаата. Иһитиннэриини туппуттар тута сайабылыанньаны ылыахтар, ыытыахтарын сөп. Төлөбүргэ сайабылыанньаны портал бэйэтэ толорор. Төрөппүттэр тус сирэйгэ киирэн наадалаах дааннайдары бэрэбиэркэлииллэр, көннөрөллөр, эбии толороллор. Иһитиннэриини туппатах төрөппүттэр от ыйын 15 күнүттэн сайабылыанньаны бэйэлэрэ толоруохтара. Госуслуга порталыттан туһаммат дьон олорор сирдэринэн биэнсийэ пуондатын салааларыгар сайаапка түһэрэллэр. Босуобуйаны алтатыттан 18-ыгар диэри саастаах оҕолорго төлүөхтэрэ. Дойду үрдүнэн көмө харчыны 17 мөлүйүөнтэн тахса дьиэ кэргэн ылара сабаҕаланар. Саха АССР 100 сылын көрсө бэйэ кылаатын киллэриэххэ сөп. 2022 сыллаахха буолуохтаах Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ Саха сирин олохтоохторо көмөлөһүөхтэрин сөп. Бу туһунан республикатааҕы Үүнэр көлүөнэ пуондатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Республика бырабыыталыстыбата Саха АССР 100 сылын көрсө оҥорбут былааныгар култуурунай сырдатар тэрээһиннэр, историческай нэһилиэстибэ эбийиэктэрин саҥардыы уонна уларытан оҥоруу, саҥа социальнай суолталаах эбийиэктэри тутуу былаана оҥоһулунна. Ол курдук үбүлүөйдээх даатаҕа саҥа олорор дьиэлэри, оскуолалары, балыыһалары, култуура тэрилтэлэрин тутаннар, суоллары өрөмүөннээтилэр, аныгы уопсастыбаннай эйгэлэри тэрийдилэр. Саха СССР 100 сылын көрсөр тэрээһиннэр бэлэмнэригэр уонна ыытыытыгар үп федеральнай уонна өрөспүүбүлүкэ бүддьүөтүттэн тыырылынна. Ону тэҥэ Саха сирин олохтоохторо уонна урбаанньыттара бэлиэ сылга аналлаах пуондаҕа бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтэрин сөп. Билиҥҥи туругунан өрөспүүбүлүкэ 25 тэрилтэтэ үбүнэн көмөлөстө. 2021 сыл от ыйын бэһис күннээҕи дааннайынан үп суммата 28 мөлүйүөн 612 тыһыынча солкуобайга тэҥнэспит. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги күммүтүн хайдах көрсөбүт даҕаны оннук күммүтүн атаарыахпыт диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онон күммүтүн төһө кыларына эрчимнээхтик, тэтимнээхтик көрсүөххэ, онно биһиэхэ сөптөөх сүбэлэри эти-хааны уһугуннарар рубрика билиһиннэриэҕэ. Үтүө сарсыарданан күндү сахам сирин дьоно. Бүгүҥҥү сарсыардааҥы хэрээккэни миигин кытта оҥоруоххайын. Саҥалыаххайын илиибитин өттүкпүтүгэр уонна төбөбүтүнэн санныбытын таарыйа сатыыбыт. Биир, ыксаабаппыт икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, Иннигэр кэннигэр бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Сүүрдүк моонньубутун ууннарабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, иннибитигэр. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Халгыы барабыт, ханныбытын үөһэ аллараа хамсатабыт. Биир, икки, үс, түөрт, бэс, алта, сэттэ, аҕыс. Иннибитигэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Кэннибитигэр биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин ханныбытыгар уурабыт уонна эмиэ эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт кэннибитигэр биир, икки, үс, түөрт. Молодецтар. Салгыы сиспит үөһээ өттүн уҥа-хаҥас эргитэбит. Биир, икки, үс, атахпыт хамсаабат, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Илиибитин үчүгэйдик ууннаран биэрэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Кэннибитигэр биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин үчүгэйдик босхо ыытабыт. Иннибитигэр, кэннибитигэр. Үөһэ аллара илиибит көнө биир, икки, үс, түөрт. Билигин аллараа түһэбит. Атахпыт, биир атахпыт көнө. Үчүгэйдик быччыммытын ууннаран биэрэбит. Атын өттүтүгэр биир, икки, үс, түөрт. Манан бии хэрэккэбит түмүктэнэр. Доруобай буолун, күн аайы дьарыктанын, чэгиэн-чэбдик буолун. Көрсүөххэ диэри. Дьэ кырдьык чэгиэн-чэбдик буолуохха, сарсыардабытын төһө кыалларынан эрчимнээхтик, тэтимнээхтик көрсүөххэ, дэлби тыллаҥнаан биэриҥ, дэлби хамсанан биэриҥ, тэтимнээх ырыата холбооҥ, эбэтэр биһиги биэриибитин көрө олоруҥҥут, сэргээҥ, бүгүҥҥү күҥҥүтүн олус үчүгэй настырыанньалаах көрсүҥ. Онтон билиҥҥи кэмҥэ аныгы үйэҕэ кредит элбэх киһиэхэ олус элбэх туһаны барыһы биэрэр. Бары даҕаны кредит ыла сылдьыбыппыт, өссө даҕаны ылыахпыт турдаҕа. Онтон бу кредитнай история диэн өйдөбүлү уонна бу кредитнай история мөкү уонна үчүгэй өрүттэрин туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Онно биһиэхэ биһиги ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Аргыс кредит компания толорооччу директора Ольга Прокопьева биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Ольга түһэ сырда. Дьэ бу тутатына бастакы ыйытыкка киириэххэ дии. Кредитная история туһунан биһиэхэ баһаалса сырдатара. Холобура, хорох көрөөччүлэр баар билбэттэрэ буолуо. Ата бу кредитная история диэни опсунан биһиэхэ кэлэн ыйыталаһар дьоннор маннык кенөдүүллэр. Мен хаһан эрэ кредит ылбыт буоллахпына, ото кредитная историялаахпын. Онтукай эбэтэр куһаҕан, эбэтэр үчүгэй диэн. Ол гынан баран кредитная историяҕа Хас биирдии киһи билигин нолуок төлүүр дии, улаатан баран имущество нолуога төлүүр, массыына нолуога төлүүр бытта. Холобура, квартплата төлүүбүт, уу, гаас иһин дии. Ону бу холобура гааспытын төлөөбөтөхпүтүнэ биһиэхэ арааран кэбиһэллэр бытта. Бу мантыкайбыт биһиэхэ эмиэ кредитнэй үстүрүбүтэр эмиэ маннык көстө сылдьар буолан хаалар сөп. Ол иһин хас биирдии киһи улаатан баран били улахан уже үлэлиир киһи буолаатын кытары кини бу квартплататын, гааһын, уотун үчүгэйдик ыйын ахсын төлүү сылдьыахтаах. Хэп. Кредит эрэ ыллахпына ми мантыкайым баар буолар диэн буолбатах. Хэп. Оттон биллэн турар кредит ыллах эмиэ баар буолар. Ону буоллаҕына бу мин кредит ыллым, онно мин үчүгэйдик төлүөхтаахпын диэн ылабын. Хэп. Аны туран кредитнэй историяҕа биһини холобура доҕотторбут, чугас дьоннорбут поручитель эбэтэр созаемщик буол диэн көрдөһөллөр дии. Бу манна эмиэ биһиги договор баттаһабыт, бу киһини кытары, бу киһи кредит ылар сирин кытары, уонна булаана Бу киһигэ биһи чахчы эрэнэр буоллахпытына биирдэ оннукка сүбэлэһиэхтээхпит. Хэп? Тояхана кредит бу киһи холобур мен бу киһигэ поручитель буоллум, антыкайым куһаҕаны төлөөтөҕүнэ миигиттэн ирдиэхтэрэ дии. Ол иһин мин бу киһи эмиэ үчүгэйдик төлүүрүн бигэргэтэн тураммын киниэхэ эрэнэр буоллахпына биирдэрэ биирдэрэ тохтуубун. Эрэнэммин сүбэлэһиэхтээхпин. Ото кредитная история бу туохха нааданы инникитин? Аха, ото кредитная история киһи олоҕугар энеттиҥ диби хаалынытыгар. Араас буолар. Киһи ыксан, ыксаан, билигин мин бу харчыналаммын эргитэммин, туоххар туһалаахха туһанар буоллахпына, мин кырдьыктыы ылыахпын сөп. Онтон мин кылгастык бу холобура отпускаттан таххан бараммын үлэбэр отпуска хаччым бүтэн хаалбыт, ол кэмҥэ эмиэ ылыахпын сөп. Тоойхана мин кылгас кэмҥэ ылар буоллаҕым дии. Ол кэнниттэн өссө туохха туһаныах хойобут кредиты. Дьиэҕэ-уокка. Ипотека. Ипотека. Хэ, бу болаана бу дьиэ биһиэхэ хаалар, ол иһин болаан маннык куттаммакка эрээри биһи ылыахпытын сөп. Онтон оннук маннык кылгас наадаҕа туһата суохха киһи ылыах оҕон эмиэ сөп. Үчүгэйдик толкуйдаан, били маннык нууччалыы эттэххэ эмоциональнай покупка буолбатын курдук кредиккэ эмиэ нужно сыһыаныахха наада. Түргэнник бу мин билин кэллим, миэхэ добрый гыннылар, миэхэ биэрдилэр диэн буолбатах. Онтон төлүүрбүтүн эмиэ толкуйдуохтаахпыт. Онтон төлөөн киирэн бардахха абытай буолуон сөп буоллаа дии. Ол иһин оннук абытай буолбатын гына биһи толкуйдуохтаахпыт хайаан. Онтон бу кредит ылан бараннар дьоннор эрдэ төлөөн бүтэрэллэр дии. Били холобура хамнастара үрдээтэҕинэ тутатына төлөөн кэһэлэр. Онно кредитная история буорту буолар да. Буорту буолбат. Онно аны кини үтэн үс иһигэр үчүгэйдик төлөөтөххө мантыкайын эмиэ барыта көстө сылдьар буолар. Биһиги тэрилтэбит Национальное бюро кредитных историй диэн тэрилтэни кытары үлэлиир. Бу манна булаана биһиги туох баар бу киһи ханна поручитель буола сылдьыбыта, ханна созаемщик буола сылдьыбыта, ханнык тэрилтэттэн кылгас срокка кыракый суммалары ыла сылдьыбыта барыта-барыта көстөр. Онно киһи маннык билэр, эдэр маннык мин кредитный историям куһаҕан иин диир. Ону кини билбэт буоллаҕа дии. Ону чахчы куһаҕан буоллаҕына бу маннык туохпутун докумуон арыйдахпытына биһиэхэ барыта кып-кыһыл эбэтэр хап-хара буола кырдьыкты куһаҕан буола буолар. Онтон тупсарыахха сөп бу маны эмиэ. Дьэ. Аха, бу маны тупсарарга буоллаҕына биһиги билигин Инстаграм сирэйбитигэр ана дьоммутугар анааммыт акция курдук оҥоруохпут, ону кэтээн көрөллөрүгэр ыҥырыа этибит. Оттон тугу сүбэлиэххит этэй бу көрөөччүлэр кредитнэй историяларын тупсарыахтарын баҕарар буоллахтарына? Оттон кыратык товарнай кредит ылыахха сөп, дьиэҕэ уокка туттуллар малы уонна онтукайбытын үчүгэйдик төлүөхпүтүн сөп. Онно бу манна товарнай кредит ыллахпытына биһиги бэйэбит кыахпытыттан көрөммүт, эбэтэр биир сылга, эбэтэр икки сылга көрөммүт хайдах төлүүбүтүй диэми көрдөхпүт, уһуттаан таһаардахпытына бу манна эмиэ тупсар. Эбэтэр олох уох буоллаҕына, кредитная история олох уох буоллаҕына эмиэ товарнай кредит ылыахха сөп. Оччоҕуна эмиэ эмиэ баар курдук көстөн таххар. Ипотека ылыах иннигэр ол оннук кыратык төлөөн көрдөрүөххэ сөп. Бу мин хатаан төлүүр эбиппин диэн. Ол оннук төлөнөр, хатаан төлүүр эбиппин диэн кыахтааҕын биллэхтэринэ, бу киһигэ түргэнник одобри гыналлар. Сөп. Ольга, эйиэхэ улахан махтал буолуохтун, дьэ кырдьык олус туһалаах иһитиннэриини биллибит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр, бука бары кредитнэй историябытын тупсарыахха уонна бу аргыс кредиты кытта бииргэ буолуохха диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги биир дойдулаахтарбыт тас дойдуларга кэнники бириэмэҕэ олус элбэхтэ олохсуйар буоллулар. Биһиги биир дойдулаахпыт Александра Луковцева өр сыл Африка континенын хотугу өттүгэр баар туризм сайдыбыт сиригэр ыра санаа дойдутугар Туниска Тунис судаарыстыбатыгар олохсуйан олорор. Ол туһунан сиһилии кэпсэппиппитин кэлэр материалтан көрүөххэ. Аныгы кэм сиэринэн биһиги биир дойдулаахтарбыт аан дойду араас муннуктарыгар олохсуйан олороллор. Биир оннук холобурунан Александра Луковцева буолар. Кини бэйэтэ Томпо улууһун Кириэс Халдьаайы бөһүөлэгэр күн сирин көрбүтэ. Санкт-Петербургка устудьуоннуу сылдьан аналын көрсөн ыраах Тунис судаарыстыбатыгар көһөн барбыта номнуо 15 сыл буолбут. Африка континеныгар хахалар төһө элбэхтэрий? Үс саха баар. Мин уонна уолум уонна кыыһым. Ата хахалар күлэдди кэлэллэр булаа Кэлэн көрөллөр, элбэх киһини көрөбүн. Кэлэн баралларын. Ханнык тылынан кэпсэллэрин? Кинилэр диалект диэн болар, французскай диалект, арабскайдыы бутуяннар ол оннук местный тылынан хаҥарабын мин. Төһө ыарахан этэй? Үс ый курдук уже ааны хаап, кэл бар диэн үс ыйынан уже маннык атаан кэпсэтэр буолбутум. Ол кэнтэн хайаатаҕым дьэ үчүгдүк хаҥарар билин үчүгэй баайтык хаҥарабын, кинилэр местный курдук хаҥарабын. Онно ол Жанна Бадаева кэлэһэ дьыбыта диэ. Первый канал, онно переводчигынан миигин бараҥҥын онно хайаа диэн рекомендация бар биэрбиттэр этэ, антах билэллэр бары миигин. Онтон кини оҕо сааһа олус дьоллоохтук ааспыт эбит. Амарах аҕатын сүбэтинэн кыра эрдэҕиттэн шахмат эйгэтигэр уһуйуллан, күн бүгүн оҕолору бу эйгэҕэ үөрэтэ-такайа сылдьар. Ата мин бу аҕыс сыл уже оҕолору үөрэтэммин элбэх оҕону таһаардым, Тунис оҕолорун медаль иһин кытталлар федерацияттан, атын дойдуларга иһин бараллар. Ону мин ханаан көрдөхпүнэ шахмат плана киһи индивидуальныһын таһаарар эбит. Маннык персональный качестволарын бэйэтин маннык личность курдук уже маннык хайдар оҕоҕон көмөлөөх диэн. Кини Тунис оҕолорун эрэ буолбакка, Америкаттан саҕалаан араас тас дойдулар талааннаах оҕолорун күннэтэ дьарыктыыр. Оҕону иитиигэ кини сайдыытыгар Александра бэйэтэ тус санаалаах. Оҕо туох баар өттүттэн хайдыылаах буолуохтаах дии саныыбын. Онно буоллаҕына элбэҕи оҕоҕо хайыгын. Оҕо була губка курдук буоллаа дьэ. Барытын ылынар. Ол иһин элбэх, например, Туниска оннук биһиэхэ туох баар барытын үөрэтэллэр. Фортепианолыыр даҕаны, спорт өттүтүгэр, үҥкүүлүүр, ыллыыр, тугу барытын нэдиэлэтэ барыта наар туох занятай буолуон наада оҕо. Дойду ахтылҕана хас биирдии киһиэхэ олус күүстээх буоллаҕа. Бүгүҥҥү дьоруойбут Александра быыс-арыт булла даҕаны сахатын сиригэр төннө турар эбит. Бачча түгэн тосхойбутугар күөх экран нөҥүө саха дьонугар бэйэтин баҕа санаатын тиэрдэр. Саха дьонугар доруобай буолуун, доруобуйаны баҕарабын уонна үчүгэй санаан киһи үчүгэй санаатаҕа барыта үчүгэй буолар диэн. أنا نحبكم برشا برشا ومرحبا بكم أي وقت. Аскалон Семенов, Саха телевидениете, Дьокуускай. Александраҕа махтал буолуохтун уонна дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги салгыы бара баран иһэбит. Бүгүн Смородина ол эбэтэр моонньоҕон күнэ бэлиэтинэр. Бурукаттан норуот бырааһынньыга буолар. Смородина диэн тыл нууччалыыттан сильно пахнет смородить диэн тылтан кэлбит эбит. Саха сиригэр моонньоҕон түөт көрүҥэ тундураттан ураты сирдэргэ тарҕанан үүнэллэр. Биһиги билэр хара моонньоҕомутуттан ураты Алдан Дьааҥы өрүс сүнньүнэн уохта, таастаах хайаларга сыттаах моонньоҕон, Алдан Өлүөнэ намтал сирдэригэр муох моонньоҕоно үүнэллэр. Араас отоннор ортолоругар моонньоҕон ордук элбэх битэмииннээҕинэн биллэр. Моонньоҕон отоно эрэ буолбакка, сибирдэҕэ сибэккитэ, силиһэ, умнаһа барыта туһалаах. Моонньоҕон арай дөлүһүөҥҥэ эрэ хотторор эбит. Ыс витамина арыый аҕыйах, ол эрэн виноградтааҕар 100 төгүл, яблокаттан сүүрбэ, дьэдьэнтэн 10 төгүл элбэх ыс битэмииннээҕинэн биллэр. Моонньоҕон отонугар аскорбиновай кислота, пектиновай веществолар, эфирдээх арыылар, П витамин, каротин, калий туустара бааллар. Моонньоҕон отонун сибиэһэйдии барыанньа, араас утах, компот, джем оҥостон иһиэххэ сөп. Онтон сэбирдэҕин оҕуруот аһын тэллэйи тууһуурга араас битэмииннээх чэйи оҥорорго туһаналлар эбит. Онтон экология министиэристибэтэ сир аһын хомуйар кэмнэрин болдьохтуур боломуочуйалаах. Онтон ойуур департамена иһитиннэриитин болҕойуохха салгыы. Киин Дьэдьэн уонна Хаптаҕас киин улуустарга, илин эҥээр улуустарга уже хомуллуон сөп. Онно кырдык хойутуу аныгыскы нэдиэлэттэн иһин Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар уонна соҕуруу оройуоннарга хомуллуон сөп. Моонньоҕону уон чыһылаттан, атырдьах ыйан уон чыһылыттан иһин хомуйуохха сөп. Онно бөлөхтөрүн арахсар. Хоту игин бу моонньоҕону атырдьах ыйын бүтүүтэ иһин хомуйуохха сөп буолар. Билигин ыксаллаах быһыы-майгы киирбититтэн туһунан биһиги министерство дьону сэрэтэбит, сэрэтиэхпитин баҕарабыт. Тыаҕа сылдьар билигин хааччахтанан турар. Ол иһин буоллаҕына бу быһыы-майгы уһуллубутун кэннэ биирдэ тахсаргытыгар ыҥырабыт. Уонна тахсар да буоллахытына аһаҕас уоту туттубакка бөххүтүн хомуйарга, аскытын, итии аскытын, итии чэйгитин термоска укта сылдьаргытыгар ыҥырабыт. Махтал. Впервые в истории Якутии самый северный гастрономический ресторан сибирской кухни «Аврора» стал лучшим рестораном России. С радостью ждем вас отметить нашу победу в ресторане «Аврора». Современное качественное образование, которое определит будущее и станет лучшим стартом твоего успеха. Приглашаем в Арктический государственный агротехнологический университет. агату.ру. Эһиил 2022 сылга Саха СССР тэриллибитэ сүүс сылыгар уонна биһиги биир дойдулаахпыт биллиилээх государственный уонна политическай деятель Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 сылыгар биһиги улууспутугар олус үөрүүлээх тэрээһин буолаары турар. Ол курдук өр сылларга күүппүт, тутуубут Нам селотун киинигэр саҥа культура дыбарыаһа үлэҕэ кириэхтээх. Бу Нам селотугар культура дыбарыаһын үлэтэ былырыын муус устар 27 күнүгэр республика күнүгэр аҕаламмыта. Онно манна биһиги көрдьүһүүбүтүнэн манна библиотека, кулууп, кинотеатр, ЗАГСа диэтэ барыта манна киирэр буолаллар. Бу дворец культурабыт биһиэнэ АЛРОСА үбүлээһинэн тутуллан турар. Онон биһиги бу АЛРОСА тэрилтэҕэ улахан махталбытын тиэрдиэхпит АЛРОСА 500 кэриҥэ социальнай проекттарга 10 миллиард соккуобайы үбүлээн Саха сирин социальнай эйгэтин өйүүр АЛРОСА саха компанията. Эҕэрдэ Саха сирэ! Тохсус төгүлүн ытыллар республикатааҕы дьол түһүлгэтэ оонньууга ыҥырабыт. Бу сырыыга сүрүн бириис маннык курдук. Тоҕус чоппон массыыната! Уонна бу сырыыга сонун бириис. Биир сыллаах босхо хамнас. От ыйын сүрбэтиэт күнүгэр НВК Саха быһа эфиригэр тохсус дьол түһүлгэтин куоттарымаҥ! Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Үтүө сарсыарданнан аламай күн сылымынан булуктун күндү көрөөччүлэр эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэрэр компания ханаалыгар саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Быһа эфиргэ Аскалон Семенов үлэлиибин. Өссө төгүл барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны бэртээхэй үлэ күнүн баҕарабын. Санатабын бүгүн от ыйын 14 күнэ нэдиэлэ күнэ сэргэх сэрэдэ. Онтон биһиги WhatsApp нүмербитигэр номнуо илдьиттэр кэлэллэр ааҕан иһитинэрэрбин көҥүллээҥ. Тапталлаах баар-суох күн күбэй ийэбин Макарова Акулина Иннокентьевнаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын туох баар кэрэни, ырааһы, сырдыгы хаһан да ыалдьыма, өрүүтүн маннык сүүрэ-көтө сырыт. Биһи эйигин наһаа таптыыбыт, сыллыыбыт, кыһыҥ Оксана күтүөтүҥ Петр, сиэннэриҥ Слава, Милина диэбиттэр. Эҕэрдэ буолуохтун төрөөбүт күннээхтэргэ. Үтүө сарсыарда саҥа күн диэбиттэр. Тапталаах бырааппын Сашогу, Сашок Третьякову Орто Халыма Байдын нэһилигин олохтооҕун төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, кытаанах доруобуйаны, охтоохтон охтума, саалаахтан самныба диэбиттэр. Олус үчүгэй эҕэрдэ. Мин Коркин Айсен аха, Игнатьева Маринаны күүскэ таптыыбын диэн суруйбуттар. Аха, кинилэргэ эмиэ эҕэрдэ буолуохтун, эһиэхэ улахан махтал күндү көрөөччүлэр. Онтон салгыы биһиги сарсыардааҥҥы биэриибитигэр сахалыы сонуннары көрүөххэ. Эфирге сонуннары көрөҕүт студияға Елизавета Васильева үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Премьер-министр Михаил Мишустин оскуола саастаах оҕолоох ыалга балаҕан ыйын уон күнүгэр диэри биир кэмҥэ төлөнөр уоннуу тыһыынча солкуобайы биэрии бэрээдэгин уонна усулуобуйатын туһунан дьаһалга илии баттаата. Маны таһынан докумуоҥҥа төлөбүрү анааһыҥҥа сайабылыанньа хайдах суруллуохтааҕа быһаарылынна. Даҕатан эттэххэ, дьиэ кэргэттэр биир бириэмэлээх көмөнү атырдьах ыйын 16 күнүттэн ылыахтара. Онно сүрүн ис хоһооно ыаллар оҕолоро алталарыттан уон аҕыһыгар диэри саастаах буолуохтаах. Арай сокуоннай саастарын ситэлик оҕолоро доруобуйатынан хааччахтааҕынан үөрэнэр түгэнигэр киниэхэ эмиэ төлөбүр ааҕыллар. Оҕолорун көрөн олорор төрөппүттэргэ больничнай илиистэрин төлүүргэ дойду бырабыыталыстыбата 1 миллиард солкуобайы көрдө. Ыалдьан үлэлэриттэн быстах кэмҥэ тохтообут кэмнэригэр ааҕыллар суумма ыстааһыттан тутулуктаныа суоҕа. Ол оннугар төлөбүр киһи орто дохуотун 100 бырыһыаныгар тэҥнэһиэ диэн премьер-министр Михаил Мишустин солбуйааччыларын кытта буолбут сүбэ мунньахха иһитиннэрдэ. Дьиэ кэргэни өйүүр көмө саҥа көрүҥэ үлэ биэрээччини таарыйыа суоҕа диэн бырабыыталыстыба председателэ бэлиэтиир. Үрдээбит больничнай илиис төлөбүрүн социальнай страхование фондата быһаччы төлүөҕэ. Онон эбии докумуону эккирэтиһэр наадата суох фондаҕа киирбит быстах кэмҥэ үлэлээбэт буолуу илииһин көрөн-ааҕан туһааннаах дьоҥҥо ыытыахтара. Республикаҕа бастакы кылааска оҕону ылыы иккис түһүмэҕэ ыытылла турар. Билигин оскуолалар сыһыарыллыбыт территорияҕа хапсыбат оҕолор сайаапкаларын хаалбыт миэстэлэргэ туталлар. Оттон бастакы түһүмэх көрдөрүүтүнэн республика үрдүнэн 14 639 оҕо оскуолаҕа киирбитин бирикээһэ таҕыста. Онтон тыһыынча кырачаан оскуолатын балаҕан ыйын бэһис күнүгэр диэри хойутаппакка быһаарыахтара. Дьокуускай куоракка былааннаммыт миэстэҕэ 5 тыһыынчаттан тахса сайаапка киирбит, билигин бу хаалбыт бириэмэҕэ күүстэн тахса оҕоҕо үөрэх салалтата уонна төрөппүттэр оскуолаларга миэстэ көрдүллэр. Таатта Чычымаҕар Амма эбэ кытылыгар былырыҥҥыттан скульптура паарката оҥоһуллар. Бу кэргэннии Кулачковтар президент гранын күрэҕэр кыайбыт проектара буолар. Дьон сүрэхтээбитинэн Өксөкүлээх скверигэр барыта 11 скульптура баар буолуоҕа. Былырын кырасыабай кыыс уонна өрүс бэлэхтэрэ хоһооннорго олоҕуран барыта биэс оҥоһугу айан чочуйан таһаарбыттара. Быйыл өссө скульптуралара таһынан балаҕан тутан саҕалаабыттар. Социальнай бырайыак Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар ананар. Бу культурнай эргэ эйгэбит хайда эрэ арыйдаҕына тутах соҕус буолуо дии санааммыт буоллаҕына быйыл кыһыны быһа үлэлэһэммит туохтаатыбыт балаҕан тутуутун ситистибит. Балаҕаммыт акылаата түстэ. Ити балаҕан эмиэ Алексей Алексеевич Кулаковскай Байанай алгыһа диэн тугар айымньытыгар ананыаҕа. Хайдыы бара турара улахан кэрэхсэбиллээх. Хас сыл аайы өссө тупса турдум. Манна олорон бу бэйэбит баарбыт тухары маны үрүмүөннээн көрөн-истэн оҥорон олоруохпутун наада. Сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Коллегаларбытыгар махтал буолуохтун, күндү көрөөччүлэр өссө төгүл баргытыгар ааттаах үчүгэй бэртээхэй күнү баҕарабыт. Онтон абитура кэмэ саҕаланна. Номнуо 11 кылааһы бүтэрбит оҕолор үрдүк үөрэх кыһаларыгар итиэннэ орто анал үөрэх кыһаларыгар туттарсаннар үөрэххэ киирэр саамай долгутуулаах кэмнэригэр үктэнэн сылдьаллар. Кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон туран биһиэхэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет геолого-разведочнай факультетыттан ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук билсиэххэ, геолого-разведочнай факультет тутар хамыһыйатын сүрүн үлэһитэ Любовь Ябловская үтүө күнүнэн. Итиэннэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет геолого-разведочнай факультетын деканын эбээһинэһин толорооччу, доцент Николай Тимофеев ыалдьытыгар Николай үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Онтон күндү ыалдьыттар, онтон бу абитура кэмэ, саҥа оҕолору үөрэххэ киллэрии кэмэ олус үчүгэй кэм буоллаҕа дьи. Бэйэтэ бырааһынньык курдук буоллаҕа дьи. Онон эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Онтон бу эйгэҕэ бырамыысыланнас эйгэтигэр аныгы кэмҥэ олус суолталаах буолла дии бу эйгэ оҕолор бу эдэр дьоннор бырамыысыланнас эйгэтигэр киирэннэр бэйэлэрин идэлэрин буланнар Россияҕа бу Саха сиригэр туһалаах дьон буолаары олуһун диэн баҕалаахтар диэн бэлиэтиэххэ наада. Онтон бу эһиги факультетыгар ханнык-ханнык хайысхалар бааллары холобура бу интириэһиргии олорор киһиэхэ? Аха, так мин эппиттиэҕим. Биһи факультеппыт плана именно Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университекка самай вот промышленностька аналлаах направлениелары биһиги сайыннарабыт. Ол курдук бастан туран этиэм этэ биһиэхэ нефтегазовое направление икки көрүҥэ бар. Нефтегазовое дело диэн уонна нефтегазовая техника и технология диэн. Онно кэриэтэ прикладная геология диэн бар уонна технология геологической разведки диэн направлениелар. Биһи факультет болан түөрт направление сайыннарабыт. И ити түөрт направление биһи абитуриеннары уонна выпускниктары кэтэһэбит. Онтон быйыл хас миэстэ көрүлүннэй бюджет миэстэтэ? Бюджет миэстэтигэр быйыл 135 миэстэ бар. Онтон 105 уопсай конкурска, 15 целевой договорынан, уонна хаалбыт 15 особай квоталаах дьоҥҥо Төһө элбэх оҕо киириэн баҕарар эбитий? Пока 200 бүөн курдук халыбыйыанна киирэн сытар. Онтон өссө эбии биһиги заочнай направлениялаахпыт уонна аспирантуралаахпыт эмиэ. Ол онно эмиэ заявлениялар киирэн сыталлар. Аха. Онтон бу оҕолор ЕГЭлэрин бааллара төһө буолуохтааҕый бу эһиэхэ киирэр курдук гына? Оскуола кэнниттэн кэлэр туттарсааччыларбыт нуучча тыла төрдөн баал аччаабыта. Физика 39, математика 39 уонна информатика бар төрдүн төрт баал. Бу физика уонна информатика кирдынан талаллар. 11 класстан ураты өссө бу орто анал үөрэхтэн эһиэх кэлэн үөрэнэллэр дии. Онно условията хайдаҕый бу орто үөрэхтэн хайдах кэлиэххэ сөбүй? Орто үөрэхтээх туттарсааччыларбыт вступительное испытание туттараллар. Онно киирэр собеседование 60 балл минимум, нуучча тыла төрдүн уонна математика 39. Эһиги үөрэххитин бүтэрбит выпускниктар Төһө үлэ булаллар? Билигин бу бырамыысыланнаска үлэ миэстэтэ хайдаҕый? Оттон биһи устудьуоннарбыт били үөрэн дьаркамнарыгар уже бакалавр диэн бар дии, направление уонна специалитет диэн бар. Иккис курс кэнтэ бакалавр кэнтэн кинилэр производственный практика бараллар. Устудьуоннарбыт специалитеттер булана үһүс курс кэннитэн бараллар. Кинилэр тэрилтэ бараннар үлэлииллэр и кинилэр онно үлэлииллэрэ булана туох практикант курдук дьыбаттар үлэһит курдук үлэлииллэр. Уже договорунан үлэҕэ киирэллэр уонна хамнаска уже үлэлииллэр. Ол кэнниттэн аныгыскы сылга эмиэ ол уже тэрилтэ барыахтарын сөп. Ол кэнниттэн былаана бүтэрэн бараннар, бэйэлэрин үчүгдүк көрдөхтөрүнэ, ол тэрилтэ кинилэр үлэлии бараллар. Холобура, специалистар бу плана сразу 5 сыл үөрэнэллэр уонна үлэҕэ киирэллэр. Бакалаврдар былаана 4 сыл үөрэнэллэр. Ол кэнниттэн кинилэр үлэҕэ барыахтарын сөп. Эбэтэр иккис атын үрдүк үөрэххэ киирэллэр, магистратура диэн киирэллэр. Онно киирэннэр били научнай направлениетын сайыннаран киирэн бараллар. Ол иһин бу үлэ үлэ өттүгэр биһи факультеппыт улахан ыарахаттары көрсүбэт. Но тугу бэлиэтээн этиэм этэ биһи булана ити промышленность, геологоразведка, нефтянка кинилэр туохтар били особенностара диэн сезонну үлэлэр. Аха, вахтовый метод диэннэр. Элин кинилэр постоянно били үлэҕэ син бир киирбэттэр, договорунан какой-то период вахты киирэллэр. Ол, ол ону учеттаан туран биһи факультеппыт үлэҕэ оҕолору ыытара били распределениета үчүгэй тур үчүгэй үчүгэй көрдөрөр. Оччоҕуна бэйэҕин үчүгэйдик көрдөрдөххүнэ, сатабылгын чиҥэттэххинэ, ханнык баҕарар компанияҕа, аатырбыт компанияларга тиийэн үлэлиэххин сөп диэ. Оннук самое главное туох барта тэрилтэ барта тугунан үлэлиир направлениенан. Олора нефтегаза направление, нефтегазотехник технологии, прикладная геология, технология разведки. Ити барта туспа-туспа компаниялар, ити, ити барта туспа-туспа идэлэр, профессиялар. Устиеннабыт онон барта ол ол же направление кинилэр үлэҕэ киирэллэр. Ты олох бу көрө олороннор дьоннор олох бу эһиги факультекытыгар киириэхтэрин баҕарбыттара буолуо диэн бигэ эрэнэбин, хайдары сэрэйэбин, исүрэхпиттэн онтон эһиги сайабылыанньаны хаһыс чыгылаҕа диэри тутаҕытый? Орто үөрэх кэнниттэн бу харсын 15 чыһыла бүтэһик күн буолар. Онтон оскуола кэнниттэн кэлэн туттарсааччыларбыт сүрбэ тохсус чыһылаҕа бүтэһик заявление биэриэхтэрин сөп бүтэһик күннэрэ буолар. Сөп, өрүү маннык курдук устудьуоннар эһиги кэккэҕитигэр үксүү турдуннар ГРФ диэн буолар буллаҕа дьэ кылгатыллыбыта геолого-разведочный факультет өссө даҕаны инникитин сайда турдун Саха сиригэр Арассыыйаҕа туһалыыр чулуу дьону үүннэрэ турдун диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрэбит махтал Дьэ күндү көрөөччүлэр онтон туран Саха сирэ бу бырамыысыланнаһынан эрэ буолбакка тыа сиринэн баай. Сайын устата дьон дьарык оҥостон куурусса, сибиинньэ, хоруолу, каза, кус-хаас иитэллэр. Онтон сорох дьону кыһыннары иитэллэр эбит. Биллэн туран, бэйэ аһа-үөлэ минньигэс уонна быда диҥэмтэлээх уонна ыраас буоллаҕа. Аны туран, ынах сүөһү оннугар түргэнник ситэр салаа араас кыылын көтөрүн иитэр бэйэлэрин этинэн-үүтүнэн хааччыналлар. Каза, хоруолук, сибиинньэ, перепелка ииттэр Татоновтар дьиэ кэргэн туһунан Тыа сирэ рубрикаҕа салгыы көрүөххэ. Ити сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Павловскай нэһилиэгэр Тотоновтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыыбыт. Дьэ кинилэр тугунан дьарыктаналларын билигин билиэхпит. Ити сарсыарданан. Ити сарсыарданан. Дьэ бэйэҕит кыратык дьиэ кэргэҥҥит туһунан уонна дьарыккыт туһунан сырдатын эрэ. Ото биһи үс оҕолоохпут. Бу манна Мэҥэ Хаҥаласка кэлбиппит сүүрбэттэн тахха сыл буолла. Ол иннинэ уонча сыл Хунтаарга олорор дьыыппыт. Ол аты билигин хаһаайыстыбаҕытыгар туохтааххытый казаалааххыт? Кролик, кроликтар бааллар, кустар, ба кустар бааллар, кууруссалар, перепелкалар уонна индюктар. Каза үүтүн аһа эмтээх дииллэр дии. Эмтээх аһа. Оннук чахчы оннук эбит да? Чахчы оннук. Олох хараҕа уонна айаҕа эрэ кылбайар оҕо бата баас этэ. Каза үүтүн испитэ да уже сирэйэ ырааһыран хайа. Үүтүнэн сууйар инник. Сразу көнөн барбыта. Хас казалааххытый? Билин үс ыанардаахпыт бу. Кобра каза кэлэн уонна уулуун баҕардаҕына бу манан эмэр диэмэник. Чоҕуну маннык диэ. Уута түһэр. Бу. Хайа бэккэ токкуйдаабыккытчы. Барыларын барыларыгар маннык гынныгыт. Барылара инник аха. Автоматизированный. Үлэ үлэ үлэни чэпчэтэр буоллаҕа дии бу. Ол ыраас уун иһэл. Иняшымнаҕасчи. Маруся диэн аата. Маруся диэҥҥин да. Хас оҕолоннуҥ Маруся? Маруся быйыл быйыл өрөөн сытар. Ээ, уонна кытарах да буолар ыатар да? Аха, ыатар. Мен көрөбүн да Маруся. Оны эһэ холбура ыргытыгар олордугут таҕана лангыт ыан киирэн бараҕыт. Ас биэрэбит, манньалыыбыт баллаҕа дии. Уонна ыыбыт. Оттон мин билин манньата хуом миигин Ол тутан турар, тутан турар дии. Каза иккеремийдэхчи? Иккеремийдэх. Уа! Таһа такайда, көрөн, хапымнаҕасы. Уонна буоллаҕына киһи биир судуруга батар дии көрөн бу. Ынах эмиийин курдук эбит, сымнаҕас ынах эмиийин курдук. Бу үчүгэй эмиийдээх. Үчүгэй эмиийдээн иһин биэрим маҕарбат. Наһаа үчүгэй эбит дии. Көрүҥ эрэ Олор буолла кыралар эмииттэрэ. Ылах ынах курдук маны кутукачы дэһэҕин дии. Икки дьиибинэн ылар эбит. Ол эми үөгэйдиибит даҕаны. Суораттыыбыт, кымыстыыбыт, бырпахтыыбыт, сыырдыыбыт, творогтуубут. Бартын оҥор. Чэ күөччэҕэ эрэ хатыы иликпин мин. Көр да, ити үс казаттан да? Үс казаттан оччой продукцияны оҥорбут. Атыыласпатахтарына, атыыластахтарына да баран. Ээ, каза үүтүн кытта атыылаһаллар дии дьоннор. Билин усанан дьон доруобуйатын көрүнэр буолла дии. Ото көрүнэллэр аха. Бу тоққа тоҕуган бырыһыан тыҥата ол ковидтаабыт киһи ылан иһэн чөлүгэр түстэ. Ый курдук туу, икки ый курдук түстэ. Ити каза үүтү үрдээҕин эмтээх эбит. Тыа хаһаайыстыбатын тугуттан көрдөһөрө атын боруодан аҕаланар атыылыыллара ыйлары ол биһилэр. Чистай хааннары бу каза өттүнэн эмиэ хайыллара эбит олда. Кролик каза өттүнэн. Ээ, холобура ити олох племенной дьиҥнээх үчүгэй боруодалары дии. Аха, үүттээх боруодалары аҕалаллара эбит оллар. Оту муна чааһынайдар аҕалаллар киһи кыайан ылбат. Холобура ыйдаах оҕону 30 тыһыынча айын аҕалан атыларны нубийкайын диэннэри. Детка. Ол улан эрэ. Ол даҕаны ол полукровкайын буолар. Үс сибинньэттэн биир сибинньэ бу үс сибинньэни атыласпыт сумма бутая барар хэп. Онто биир сибинньэ комбикарматыгар барар. Уонна биир сибинньэ бу онно чистый доход. Отон хамнастыыр буоллаха хамнас булан хаалар. Оно один к одному буолар хин биир. Тыа хаһаайыстыбата хин биир барыта оннук. Маннык диэн туохтаахпыт үһү иитэбит диэн, онтон иккитин күһүн оҕону оскуолаҕа атаарарга диэн туттабыт. Оскуолаҕа киирэллэри онно принадлежность ыларбытыгар диэн. Таһассаап, оҕону оскуолаҕа бэлэмнииргэ. Бэлэмнииргэ диэн. Уонна бу онно биири бу идэһэбит диэн. Оннук программалаахпыт бэйэбит. Манна козалар, кроликтар бары кыстыллар бу. Бары кыстыллар. Даже бу хаас буона сибинньэ манна кытары турар. Били кэлэн баран суол хабылла инне ылабыт буллаа дии. Онно манна туруорабыт, онтон таһаарабыт. Буттан мин кудапа мне бу автопоилкалаах эбит уонна гааһынан оттуллар да? Гааһынан оттуллар. Ман аһары это элбэх манна барыта бу атырдарбыт иин баар эрдэхтэринэ улаханнык холбообатахпыт. Бактерия кутабыт. Обана бактерия сылааска үлэлиир, онно сылааһы биэрэр. Ээ, ол бактерия? Ити буона курсаларга ол хаахтарыгар иин кутабыт. Бу курса киэнэ уонна бу перепелкалар киэннэр. Оны маннык мунньаҕыт уонна буккуйаҕыт уонна манна ол бактериялары кутаҕыт. Уонна төттөрү илдьэммин бэйэлэрин угабын да. Ото бу бу маннык аннылара турар. Оччоҕуна бу бааҕыламмын маннык уурээһэбин диэ. Аха. О, нураан бу балар киэнэ поддоннаахтар барыта бу бэйэтэ. Бу мантан түһэрээҕин. Чэ күндү көрөөччүлэр, миэхэ бу дьэ каза үүтүттэн оҥорбут быырпахтарын боруобалатан эрэллэр. Ити быырпаҕа. Биир кымһыттан уратыта суох дьэ. Бу бэҕэһээ сүүрдүбүтүм, сүөгэйим, каза сүөгэйэ бу, хоппойуу. Күчүк даҕаны. Уонна каза үүтүттэн алаадьы. Дьэ сүөгэйдээх алаадьы тамсайан көрөр билин. Бу бу үүт наһаа үчүгэй эбит ээ. Үчүгэй үчүгэй. Тетрапакеттаах үүт курдук дьэ. Каза үүтэ. Шүй баҕайы эбит дьэ. Мин манна тутар буоллум оҕолор. Бу үүт сүөгэйин көрө көрө үп үрүҥ дии. Сүөгэй үп үрүҥ буолар. Арыыта эмиэ маннык үп үрүҥ буолар. Ээ, да? Бу сүөгэйи стеклянка кутан баран хүббэччи мүйтэ хахсайдым да арыы буолар. Дьэ бу курдук биһиги саха мааны ыалыгар Иван Татьяна Тотоновтарга ыалдьыттаатыбыт. Күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ кинилэр үтүө холобурдарын батыһаҥҥыт бэйэҕит тэлгэһэйиҕитигэр түргэнник ситэр салаа араас кыылын көтөрүн иитиэххитин сөп, бэйэҕит доруобуйаҕытын бөҕөргөтүөххүтүн сөп. Манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Аныгыс нэдиэлэҕэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолун! Тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах биһиги рубрикабытын көрөн аастыбыт. Дьэ кырдьык бу маны көрө. туран киһи тыа хаһаайыстыбатыгар сыстан кыыллары бэйэбит дьиэбитигэр ииттиэхпитин баҕардыбыт. Маны курдук алаадьылаах, сүөгэйдээх, үүт астаах рубриканы көрөммүт кыдьык даҕаны сарсыардааҥы аһылыкпытыгар сахалыы аһыахпытын баҕардыбыт. Уонна дьэ Тотоновтарга махтал буолуохтун, маны курдук үтүө холобур үксүү турдун биһиги тапталлаах Сахабыт сиригэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан буолуохтун күнү көрөөччүлэр, саҥа күн сахалыы таһаарыыта үлэтин салгыы ыытар биһиэхэ WhatsApp иһитинэриилэр киирэллэр, ааҕан иһитинэрэрбин көҥүллээҥ. Гороскоп иһин, сонуннар иһин уонна саҥа күн иһин улахан махтал диэбиттэр. Эһиэхэ махтал күндү көрөөччүлэр. Манна хоһоон суруйан ыыппыттар. Орто туруу дойдуга киһи буолан айыллан, ыалдьыт тэҥэ кылгастык кэлэн аһар буоллахпыт эбээт диэн быһа тардан аахтым. Дьэ кырдьык, маннык курдук олохпутугар биһи төһө кыалларынан дьоллоохтук, соргулаахтык олоруохха. Үтүө сарсыарданан Бүлүү илбэҥэлэригэр эҕэрдэ диэбиттэр. Эҕэрдэ буолуохтун бүлүүлэргэ. Салгы барабыт манна олус үчүгэй эҕэрдэ тиийэн кэлбит. Күндү күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин, хос эбээбитин үлэ тыылы бэтэрээнин, Үөһээ Дьааҥы улууһун Арыылаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун Ефимова Харитина Михайловнаны 90 сааһын туолбут ытык күнүнэн үөрэн-көтөн туран ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Эҕэрдэни кытта Дьокуускайтан, куораттан Үөһээ Дьааҥыттан, Уус Алдан Тулунатыттан кыргыттарын, күтүөтүҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ диэбиттэр. Дьэ, кырдьык, ытык киһибитигэр Харитина Михайловнаҕа истиҥ ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун, бигэ туругу, кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит саҥа күнү саҥа киэргэлтэн, саҥа билииттэн саҕалыахха. Биһиги корреспондеммыт Марианна Ефремова дьиэҕэ баар маллартан аҕыйах мүнүүтэ иһигэр бу сырыыга тугу оҥорор эбитий? Кэлэр сюжекка сиһилии билсиэххэ. Аламай күн сыламынан Сахам сирэ. Ааспыт сырыыга биһиги бу курдук перышко оҥорбуппут. Онтон бүгүн мин эһиэхэ истиэнэҕэ иилиллэр сардаҥынан сандаарбыт күн оҥорон көрдөрүөҕүм. Дьэрэ биһиэхэ наада маннык синньигэс шпажка. Бу курдук модьу шпажка бассыбат. Кини бу курдук синньигэстэн ордук кырасыабай таххар. Хаппах, миэнэ холобур бу эргэ хас эмэ сыллар тухары турбут шкатулка хаппаҕа. Бу кинини толороорубун эрдэттэн хортуоҥканан төкүнүктэри бэлэмнээтим. Пистолет клей, кыптый уонна плоскогубца бу шпажкаларбытын быһыахпыт. Чэрэ күндү көрөөччүлэр, бастаан утаа биһиги шпажкаларбытын кыччаталыыбыт. Барытын буотах, чиэппэрин диэххэ дуу. Маннык шпажкаҕа сороҕор куһаҕан шпажкалар баар буолаллар. Дьүөрэтэ ол биһиэхэ бассыбат. Оннугу эрдэттэн сыымайдыыгыт. Холобур бу. Бу манна киин, бу маны туора ууран кээһэбит. Эбэһээт барыларын биир размердаах гынабыт диэн буолбата. Биһиэхэ бачча кылгастаххан кэллэ. Чэрэ шпажкаларбытын бэлэмнээтибит. Ол кэнниттэн бу хаппахпытын хортуоҥкаларбытынан толорон биэрэбит. Онтон иккис хортуоҥкабыт. Кимиэхэ эрэ номнуо бэйэтэ толору үчүгэй баайа хаппах баар буолуо. Оччону бу маннык иин гына сатаабаккыт. Үлэбитин саҕалыахпыт иннинэ бу курдук ручканан уруһуйдуубут. Бу иһинэн-таһынан тахсыбат курдук. Чэрэ, саҕалаатыбыт. Бүттэ. Аҕыйах мүнүүтүгэр киһи бу курдук кэрэнин таах оҥоруон сөп дии. Уонна саамай сүрүнэ киһи хантан даҕаны туох эрэ элэ наһаа улаханы атыылаһа барбат. Барыта дьиэҕэ баар маллартан. Ким эрэ кэннин бөлүөн сөп, оттон мин син биир истиэнэҕэ сыстан турар диэммин бөлүү сатаабатым. Бу курдук саҥа күн биэриини кытта өрүү саҥаны айыҥ-тутуҥ, маннык күн сардаҥатын курдук өрүү сыдьаайа сылдьыҥ, кэрэҕэ сырдыкка талаһыҥ. Көрсүөххэ диэри. Коллегабар Марианнаҕа махтал буолуохтун, маны курдук туһалаах сүбэлэри ылынаммыт, бука бары өйбүтүн, санаабытын сааһыланаммыт, элбэҕи билиэххэ-көрүөххэ, билиибитин чиҥэтиэххэ күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги биэриибитин иннин диэки айаннатабыт, биһиэхэ ыалдьыт кэлэн олорор. Ол курдук бүгүҥҥү кэпсэтэр тиэмэбит хамсаабат баай-дуол биир кэлим реестрыттан выписка диэн буолар. Уонна биһиги ыалдьыппыт «Мои документы киин коммуникация уонна электроннай өҥө салаатын аналитига Уйдан Иванов. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Дьэ бу ЕГРН диэн буолар буллаҕа дьэ. ЕГРН-тан выписка ылыы диэн тугуй бу туохха наадалааҕый? Выписка из ЕГРН диэн дьиэ быраабыгар в целом объект недвижимости быраабын көрдөрөр документ. Онно ол недвижимость информациятын туһунан көрдөрөр. Холобур, бастатан туран кадастровый номерин көрдөрөр, площадын көрдөрөр, аадырыһын көрдөрөр баар буллаҕына. Онно хүрүнэн дьоҥҥо наадалаатын бу собствен бу объект ким собственноһа буолар диэн көрдөрөр. Урут буоллаҕына свидетельство о государственной регистрации права диэн этэ. Үгүс дьон ону өйдүүллэр. Биир бумаҕы цветной. Ол бумаҕыбыт ол выписка буолбута. Билигин А4 альбомная ориентациялаах, үс страницалаах буолар обычно. Онтон өссө ханнык көрүҥнэр баалларый бу выписка көрүҥнэрэ? Выписка көрүҥнэрэ элбэх. Хаамай хүрүн обосновных характеристиках диэн бар. Основном оннугу оформлядилар. Онтон атын көрүннэрэ болатын уонча бар. Ол арас холобур о правах отдельного лица диэн бар. Заявитель заказтыр, онно бу мен аппар туох собственность бар диэн көрдөрөр выписка. Билигин баарый, бар этэй, онно холобур биир кэмтэн биир кэмҥэ дылы туох баар этэй диэн көрдөрөр. Дьэ ол выписканы хайдах ылыахха сөбүй? Ол выписканы буолааны бу билигин сыл хаҕаланыытыгар госуслуганан оҥотторуохха сөп буолбута. Онно электронно заказтыыгыт. Онтон сүрүннээн отун мен дохуонум киин через оҥотторуохха сөп. Онно бумажно, электронно. Ханатынан разницалаах, араастаах. Холобур, электроннай заказтыыр булахпытына чуть-чуть чэпчэки болар. Бумажный чуть ыарахан. Онно ол выписка айа тус-туспа сыаналаах. Холобур, бу этиллии курдук об основных характеристиках электроннай кимэ холтуун, бумагы ылар булахпытына түөт холтуун булар. Онтон бу выписканы ыларга үгүс дьон бу биһи олохтоох нэһилиэнньэ элбэх күчүмэҕэйдэри көрсөбүт бу докумуон толоруутугар бу ол сырсыыга эннэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Холобур, бэйэм үлэбиттэн үбүлээтэххэ дьон билээччитэ суох улаханнык. Холобур, ол баан дуу, суут дуу тугу эрийдиир, ханнык эрэ выписка конкретно үчүгдүк этээччилэрэ суох. Онтон иккистээн буоллаҕына, иккиһинэн дьиэ атылаары, атылаһаары гыннахтарына туора маннык сыыһа бар буолааччы биирдэмитэ. Ону улахан дьиэ атылаһарга то ыксабыл буолар, барыта түргэн-түргэнник, онно ол сыыһа бар буолан бар буолан халлаана оччотоох буолааччы. Ону сыыһа бар буоллаҕына туох да куттала суох, исправление технической ошибки диэн услуга бар. Онно заявитель бэйэтэ собственник, эбэтэр любой заинтересованный киһи диэн туттарыан сөп заявление көннөттөрөргө. Ону бес рабочий күн иһигэр оҥороллор, услугата босхо. Онно собственник бэйэтэ заявление бердэҕинэ выписка босхо кэлэр, уже сыыһата суох. Атын киһи бердэҕинэ буола уведомление кэлэр, сыыһаны көннөрдүбүт диэн. Онно үсүһүнэн то обычно ыксатааччылар эмиэ ол купля-продажа им буоллаҕына бу билигин наада диэн курдук кэлээччилэр. Но административнай регламенынан пока оннук табыллыбат. В принципе, электронный заказтык сөп, ол чуть түргэнник кэлэр. В целом ол выписканы билигин автомат оҥорор компьютер. Урукку курдук киһи оҥорбот. Урукку свидетельство киһи печаттиир этэ. Билигин уже компьютер таһаарар буолан түргэн. Сөп. Уйдаан эйиэхэ улахан махтал буолуохтун, дьэ кырдьык олус туһалаах иһитинэриини иһиттибит, туспутугар туһаныахпыт, хайаан даҕаны үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр, биһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриибит үлэтин түмүктүүр. Бүгүн сэргэх сэрэдэ күнэ төһө кылларынан күҥҥүтүн сэргэхтик, таһаарыылаахтык уонна саамай сүрүнэ үчүгэй настырыанньалаах көрсүҥ. Күҥҥүн хайдах көрсөҕүн да оннук күҥҥүн атаарыаҕын диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онон дьэ төһө кылларынан сарсыардаҕытын эрчимнээхтик, тэтимнээхтик, сэргэхтик, үчүгэй настырыанньалаах көрсүҥ. Оччоҕуна эһиги күҥҥүт хайаан даҕаны олус кэрэтик тыллыаҕа уонна элбэх сонун, кэрэ, дьоллоох түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Күнү көрөөччүлэр бүгүн Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияны кытта бииргэ буолуҥ, саҥа биэрии сүрэхтэниэҕэ. Ол курдук сайын трип диэн биэриини бүгүн көтүтүмэҥ, киэһэ биһиги ханаалбытыгар баар буолуоҕа. Аныыска көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ, саҥа күнүнэн!